Yaˇ k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ maˬ k'awꞈ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh le. Kanˉ jaˇ g'awˬ daꞈ jaˇ chaw, nyi ma k'awꞈ ha lehˬ yaˇ, a ve awˬ chawˇ awˬ paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, a mui hkawˇ htaꞈ k'aˉ leh teˇ geh ha lehˬ a veuˬ, Christmas awˬ yaˇ ha lehˬ dawˇ sha piˇ-oˬ. Awˬ chawˇ Christmas awˬ nyi htaꞈ taˇ leuˉ piˇ sheˍ. Nawˬ po htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'a muiˬ chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. G'uiˬsha ve lehˬ ngaˬ hui po yoˬ. Kanˉ jaˇ g'awˬ daꞈ jaˇ htawˇ, nyi ma k'awꞈ ha lehˬ jaˇ, a ve awˬ chawˇ awˬ paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, a mui hkawˇ htaꞈ k'aˉ leh teˇ geh ha lehˬ a veuˬ, Christmas awˬ yaˇ ha lehˬ dawˇ sha piˇ-oˬ. Awˬ chawˇ Christmas awˬ nyi htaꞈ taˇ leuˉ piˇ sheˍ. Nawˬ po htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'a muiˬ chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. Yeˍsuˆ paw la ve lehˬ ngaˬ hui po yoˬ. Yeˍsuˆ paw la ve lehˬ ngaˬ hui po yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui chi teˇ maˬ k'a peuˬ hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ moˍ lonˉ loꞈ e tuˬ yoˬ le. Leuˉ maˇ g'a k'oˆ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Miˬguiˬ chaw yaˇ leh venˇbaˆ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ htawˇ, venˇbaˆ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ po, Yaꞈ hpu teˇ g'aˇ htawˇ cawˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ peuˬ laˬ, G'uiˬsha ha pehˇ ve lehˬ uiˍ jaˇ tehꞈ, mvuhˇ kaˇ yaˇ gaˇ la ve teˇ yanˇ ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo leuˬ k'ai maˇ g'a tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ chaꞈ chiˆ ve mvuhˇ hkawˇ hk'aw, venˇbaˆ yaˇ hpu yawˇ g'a paw la ve, Yaꞈ hpu htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le awˬ pon, co co te ve a shaꞈ htaˇ g'a ve, miˬguiˬ chaw yaˇ lehˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi luˬ k'ai chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ Yaꞈ hpu teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ htawˇ, venˇbaˆ yaˇ hpu Yaꞈ hpu htaꞈ g'a peuˬ. Mvuhˇ kaˇ yaˇ gaˇ la ve teˇ yanˇ ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo leuˬ k'ai maˇ g'a tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ chaꞈ chiˆ ve mvuhˇ hkawˇ hk'aw, venˇbaˆ yaˇ hpu yawˇ g'a paw la ve, Yaꞈ hpu htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le awˬ pon, co co te ve a shaꞈ htaˇ g'a ve. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai. htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ pon, Yaꞈ hpu teˇ g'aˇ cawˬ cawˬ htawˇ miˬguiˬ hk'oˆ peuˬ laˬ, G'uiˬsha ha pehˇ ve lehˬ uiˍ jaˇ tehꞈ, mvuhˇ kaˇ yaˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo leuˬ k'ai maˇ g'a tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ chaꞈ chiˆ ve mvuhˇ hkawˇ hk'aw, venˇbaˆ yaˇ hpu yawˇ g'a paw la ve, Yaꞈ hpu htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le awˬ pon, co co te ve a shaꞈ htaꞈ g'a ve, miˬguiˬ chaw yaˇ lehˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi luˬ k'ai chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ Yaꞈ hpu teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'a ve, G'uiˬsha yaˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo leuˬ k'ai maˇ g'a tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ chaꞈ chiˆ ve mvuhˇ hkawˇ hk'aw, venˇbaˆ yaˇ hpu yawˇ g'a paw la ve, Yaꞈ hpu htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le awˬ pon, co co te ve a shaꞈ htaꞈ g'a ve. Bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve hk'e le, ngaˬ hui nyi ma gu leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ lo. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ gaˬ la leh, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ a hkaw aꞈ k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ. Yaꞈ nyi bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ lo gaˬ la leh teˇ geh G'uiˬsha geh bon hoˆ lawˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve hk'aw haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh, hk'aˬ kaˬ lo oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ ti dawˇ maˇ pawˍ dawˇ maˇ tawˆ puiˉ law k'o kaꞈ, mehˆ leh dawˇ tawˆ puiˉ kaꞈ naˉ, bon yehˬ chi ve teˇ maˬ yehˬ miˉ hpaw leh nawˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e law k'o hk'e leh, aˉ nyi htaˇ ve k'o aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ leh le, yaꞈ nyi k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ leh, teˇ pawˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ kaꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, maˇ dawˇ maˇ gaˇ kaꞈ dawˇ a ve hk'e le hpehꞈ la ve k'oˆ ve kaꞈ, teˇ ceuˬ tiˉ yoˬ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ maˇ mvuhˇ miˬ lo chehˇ ve, yaꞈ nyi Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ piˇ laˇ tuˬ, awˬ yanˇ piˇ laˇ, awˬ yanˇ g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve leh awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e law k'o hk'e leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve awˬ hk'e leh, Saˍ laꞈ lonˉ Yaˍkoˆ paˇ le. Saˍ laꞈ lonˉ Yaˍkoˆ paˇ leh yawˇ ve yehˬ shehˍ ma, yawˇ ve saˍ laꞈ ma kaꞈ laˬ ve, peuˬ leh yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ le, ngaˬ hui awˬ bon lawˬ laˇ tuˬ ve Saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ leh yawˇ ve yehˬ shehˍ ma saˍ laꞈ ma le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ha lehˬ ha k'a ve hk'aw haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Peuˬ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve awˬ chawˇ a ca vi na leh yawˇ ve awˬ chawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ le, a ca vi na leh yawˇ ve awˬ chawˇ nyiˇ g'aˇ. Hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ le, bon uiˍ jaˇ. Teˇ geh bon lawˬ la ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Yaꞈ nyi bon lawˬ htaˇ bon lawˬ laˇ tuˬ ve, bon lawˬ laˇ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ le. Ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ awˬ hk'aw lo bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve G'uiˬsha g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon le, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh, awˬ moˍ yaˇ kaꞈ hpehꞈ ve leh awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ ve kaꞈ, chehˇ haˍ chehˇ ve, chi teˇ hkui k'o hk'e leh, hteˇ lehˬ awˬ meh hteꞈ gaˇ ve k'o hk'e leh, miˬ ehˉ kaꞈ k'oˆ le, ehˉ liˇ daꞈ miˬ ehˉ kaꞈ k'oˆ le, yawˇ awˬ to maˇ chehˇ sha ve pa taw, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ hteˇ lehˬ kuˬ leh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ laˇ taˍ ve yoˬ le. Miˬ ehˉ k'oˆ ve le kaꞈ hpehꞈ leh, ehˉ liˇ daꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve hk'e k'o yawˇ awˬ pon bon g'a lawˬ laˇ. Hk'e k'o awˬ kaˍ nu maˇ chehˇ sha ve chaw, chehˇ haˍ ve g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ gu na-e laˇ tuˬ awˬ pon, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw bon g'a ga lawˬ daꞈ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ shiˉ hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ law k'o, a shu teˇ shiˉ htaˇ hto laˇ hk'e le, ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ yehˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ ehˉ ca k'a la tuˬ naˉ le, Christmas liꞈ hkawˇ chi pa taw leh, ngaˬ hui shehˆ moˍ pehˍ tuˬ yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ moˍ law k'o awˬ paˇ lo k'ai leh, yaˇ nehˬ law k'o a ciˉ vuiˇ chaweh k'ai. Hk'e ngaˬ hui hk'e le teˇ moˍ law k'o kaꞈ a ciˉ maˇ vuiˇ jaˇ naˉ le, hk'e kaꞈ hk'a cawˇ vuiˇ a. Chi pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ moˍ yaˇ a shu teˇ yehˬ leh maˇ suh doꞈ maˇ heˆ kaꞈ maˇ g'a chehˇ cawˇ lo k'o, a ciˉ hto laˇ sheˍ le. Ngaˬ hui awˬ yanˇ maˇ shu tuˬ ve teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ haˆ k'ai g'a tuˬ ve a ciˉ teˇ naꞈ hto laˇ sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ shiˉ ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve awˬ bon uiˍ hkawˇ awˬ ta le laꞈ shawˍ ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ Yaˍkoˆ paˇ htaꞈ piˇ tuˬ ve ngaˬ hui ciˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ a ciˉ yuˬ piˇ laˇ sheˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui laꞈ sheh a ciˉ htaˇ piˇ sheˍ le. Teˇ maˬ le a law le. Lawˬ hkawˇ ve, ceˇ caˬ hk'aw ve, ceˇ caˬ hk'aw ve hk'e le te dawˇ leh le, Maˇ heˆ awˬ lawn le, ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ ca paw mawˇ teˇ ca kaꞈ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh awˬ leh yawˇ geh laˬ ve kaꞈ le, hkehˉ chaw kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ geh ngaˬ hui geh lo bon lawˬ la lawˬ le. Hk'e k'o, laꞈ sheh htaˇ ve awˬ hk'aw caˇ yoˬ laˇ. Le ve le ngaˬ geh awˬ moˍ yaˇ shiˍ dawˇ a ve maˇ heˆ awˬ lawn, tehꞈ a laˇ-oˬ ve law. Hk'e law k'o hk'e leh ngaˬ hui shaˍ ma naˬ htawˇ le, a ca haˉ viˇ teˇ ca kaꞈ, awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ le, awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Teˇ hkui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ. Mui htuꞈ cawˬ ve teˇ moˍ k'o, awˬ hkawˇ a ciˉ hoˆ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui teˇ g'aˇ le le teˇ geh tuˬ huˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ htaꞈ teˇ taw g'aw tuˬ yoˬ. Bon kuˬ hkawˇ g'aw peuˬ htaˇ, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 365 htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, g'aˇ jehˇ kuiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te-o, te-a veuˬ. Hk'e maˇ heˆ k'o, shu maˇ na yuˬ leh paiˍ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ g'aˇ paiˍ tuˬ yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 11, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Hkriꞈ yaˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve liꞈ htaꞈ teˇ geh g'aw tuˬ ve k'aˉ mui liꞈ naˍ baꞈ 340 maˬ, 430 maˬ, ขอโทษ 430. Awˉ lawˉ teˇ tawn htaꞈ ngaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Peuˬ htaˇ naˍ baꞈ 1 leh naˍ baꞈ 8 teˇ geh g'aw tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Awˬ pa Yaˇ hpu leh Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve pa taw, chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ leh, teˇ geh ha lehˬ ha k'a ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e hkanˍ ve yoˬ tehꞈ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la leh, awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ nyi. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ geh bon yehˬ taˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ lawn cehˬ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ shehˆ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ geh cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ awˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve pa taw, yawˇ geh awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ taˇ keunˍ taˇ cawˇ ve hk'e, yawˇ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ k'awꞈ taˇ piˇ tuˬ yoˬ ngaˬ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e ngaˬ te k'ai tuˬ yoˬ hkawꞈ. Ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh, teˇ nyi le le teˇ geh bon lawˬ tuˬ yoˬ suh. Awˬ chawˇ awˬ paˆ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ yoˬ hiˉ. Teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ keunˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve hk'aw teˇ geh G'uiˬsha geh bon lawˬ veuˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ sha hpaꞈ laˬ hpaꞈ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh, hpanˍ ceˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo haꞈ pehnˇ ve leh haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ ga laˇ tcuhˉ taˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui geh chehˇ ve, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˆ loꞈ la chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ taˍ shiˍ taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw hpehꞈ laˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ leh awˬ bon uiˍ ve k'aw jaw lo jiˆ loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve nyi ma co ha htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve hk'e le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui loꞈ-e leh g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve pa taw, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ lawˬ hkawˉ leh nawˬ geh lo jiˆ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ, shiˉ peuˬ teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh aˉ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve bon yehˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, g'a hpuˇ g'a mawˬ taˉ ve naˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ na-e la ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ve htaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi po teˇ nyi, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ le le ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ leh haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hk'a biˇ ngaˬ hui g'a taˉ peuˬ. Hk'a peu-eˬ nawˬ ve awˬ bon deˇ deˇ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi kaꞈ nawˬ geh lo jiˆ laˬ leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ leh chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ miˇ miˇ ehˉ leh Ehˉliˇdaꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha, naˬ ve gawˬ ve cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Caˉ daꞈ ve shiˍ ve puiˉ ve mawˇ shaˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ leh, a naˬ htaꞈ g'aꞈ ca ve awˬ hk'aw lo a naˬ htaꞈ hawꞈ ve naˆ tsuhˇ naˆ yoˬ htaꞈ kaꞈ g'a yehˇ chehˇ taˍ ve hk'a shuˍ, yawˇ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ lehˬ naˆ tsuhˇ htaꞈ pa taw na-e la ve maˇ heˆ. Mawˇ htaꞈ pa taw na-e la ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw na-e la tuˬ yoˬ tehꞈ yoˬ leh, yaꞈ nyi nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve naˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ mawˇ ca maˇ mawˬ taˍ ve leh naˆ tsuhˇ htaꞈ cuˇ leh maˇ na-e g'a ve hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ uiˍ ve laꞈ sheh chi leh htawˇ piˇ ve pa taw, yawˇ ve awˬ g'uiˬ k'uˉ htaꞈ tanˬ leh awˬ cawˇ paw hk'a gaˬ cawˬ ve a naˬ a gawˬ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ pon leh a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, yawˇ awˬ pon nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ leh, yonˍ maˇ biˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ leh yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ nawˬ hpehˇ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh lawˬ hkawˉ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ meh hteꞈ laˇ maˇ g'a ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui ve bon kawˇ a lawˉ a liˇ po yawˇ awˬ to kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ lo g'a zuhꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ hk'a leh g'a gu piˇ chehˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ hk'a leh nyi haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve geh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo yaꞈ la leh, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw leh a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw ve bon kanˉ htaꞈ hk'a leh k'awꞈ te g'aˇ hpehꞈ tuˬ, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon kaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ chawˇ Linda teˇ g'aˇ kaꞈ g'a naˬ zuhꞈ chehˇ taˍ ve kaꞈ, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yawˇ ve naˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ cuˇ leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve htaꞈ hk'a biˇ g'a ve pa taw, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ chi g'a zuhꞈ taˍ ve htawˇ, teˇ nyi le nyi ma sha ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, a shaꞈ mawˇ ve yawˇ ve awˬ e maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ geh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve htaꞈ pa taw, tcuh yehˇ naˬ ve htaꞈ tanˬ leh a naˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A naˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo piˇ laˇ taˍ ve hkanˍ g'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ mvuh laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, g'a caˇ g'a juˆ g'a yehˇ ve naˆ tsuhˇ naˆ yaweh teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na-e laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha cawˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh a shu yawˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ, gu na-e laˇ-oˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ hk'aw lo cawˬ ve Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ maˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ lehˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve pa taw chaw kaˬ lo miˬguiˬ vuiˬ g'a ve htaꞈ te leh bon yehˬ te g'a ve htaꞈ tanˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ taˍ kawꞈ laˬ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh k'awꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon k'o, G'uiˬsha nawˬ sheh k'ai laˇ tuˬ loˍ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi co ha hpawˇ lo sheh k'ai chehˇ ve ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ shaˍ lonˉ a yawˬ laˇ yawˇ awˬ to kaꞈ chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve htaꞈ pa taw, ponˬ laˬ ve teˇ nyi shiˉ htaˇ, naˬ gu ve htaꞈ g'a te taˍ ve yoˬ. Haˆ haˆ k'awꞈ chehˇ sha la tuˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la tuˬ leh, yawˬ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ zuhˆ mvuh nawˉ leh cawˬ ve k'aˇ caˇ kuiˬ leh gawˬ daꞈ ve iˉ kaˆ cawˬ kuiˬ lo sheh k'ai piˇ g'a ve, maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ haiˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve yawˬ shehˍ hpaˇ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ loˍ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, nawˬ htehˍ piˇ lawˇ piˇ leh yawˬ moˍ htaꞈ hk'a leh shiˍ k'ai sheh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ awˬ to yawˇ ve yehˬ k'a yawˇ ve yaˇ duˬ teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ piˇ sheˍ. Chi cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve yawˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ haꞈ leh taˍ uiˍ yawˆ yan leh, loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh nyi piˇ ga piˇ g'a ve yawˬ moˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, yehˬ k'a teˇ maˬ le hk'oˆ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ htaꞈ g'a ga piˇ chehˇ ve chi cawˬ shaˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, shaˍ laꞈ niˇ ra leh yawˇ awˬ to yawˇ ve yehˬ k'a yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te leh chiˇ aꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ co hpawˇ awˬ hpawˇ lo uiˍ la tuˬ sheh k'ai chehˇ ve bon kawˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, ciˉ cawˬ ve กรรมการ ประธาน htaꞈ tanˬ leh kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ awˬ to hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ shuˍ daꞈ, kanˉ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, dawˇ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ chehˇ kuiˬ chehˇ leh kanˉ hk'a dehꞈ te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la ve kanˉ htaꞈ te g'a ve bon kawˇ awˬ moˍ leh กรรมการ awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ga piˇ sheˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo awˬ moˍ yaˇ te taˍ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo lehˬ Laˇ huˍ yaˇ hk'a biˇ chehˇ taˍ leh, a shaꞈ hu chehˇ ve, kanˉ te caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo paw la taˍ ve cawˬ ve, choˬ kaˬ lo maˇ paw taˍ ve kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ nyi Caˇ laˇ iˉ maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ taˍ ve yehˬ g'oꞈ teˇ maˬ le le awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, bon yehˬ awˬ paˇ lo teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ teˇ hawehˬ teˇ dawˇ tiˉ teˇ geh maˇ g'a chehˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma taˍ hk'aˇ te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ yonˍ hk'aˇ te hk'aˇ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo, teˇ shiˉ le le teˇ geh bon lawˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te laˬ chehˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chaw mawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chaw mawˇ ve hpu tanˇ htaꞈ g'a caˇ leh aˉ hk'aw ceh chehˇ taˍ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Co zuhˬ ha zuhˬ piˇ laˇ ve geh teˇ geh chehˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve leh a shaꞈ teꞈ htaˇ toˇ gaˬ yiˍ gaˬ k'ai gaˬ laˬ gaˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ a poˍ a pi teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ mehˇchawˇ paˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ chehˇ taˍ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ bon hawˉ lo yawˇ hui htawˇ, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha ve leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ lawꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ cuˬ shi g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, fuˉ ko nyi g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, kanˉ g'a te caˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, kanˉ te caˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kawꞈ taˍ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ ve, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, haꞈ daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve, ka tiꞈ yeˬ leh ga daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ ve pa taw, hk'a te ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo maˇ shuˍ daꞈ htawˇ, yehˬ k'a awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ le le hk'a biˇ hk'a lawꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, a shu yawˇ vuiˬ chehˇ taˍ ve yehˬ awˬ pon g'a piˇ cawˇ ve, a shu yawˇ vuiˬ chehˇ taˍ ve mawˬ tawˍ kanˉ awˬ pon g'a piˇ cawˇ ve taˍ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ ve htaꞈ g'a ga piˇ tuˬ ve, venˇ hk'aw lo chehˇ pa taw venˇ hk'aw lo peunˍ cawˇ ve, hpu shi teˇ hpaˍ yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yehˬ k'a hk'oˆ awˬ bon hk'a biˇ naꞈ piˇ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ aꞈ leh tanˇ ve luˬ ve htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ la ve hk'e, yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. A shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Kanˉ te ve maˇ shuˍ daꞈ leh, laˇ htaˇ baˇ geh kanˉ g'a te chehˇ ve ha pa hpfuhˇ caˇ ve cawˬ ve, บริษัท awˬ hk'aw lo ha pa hpfuhˇ caˇ ve cawˬ ve, teˇ nyi pon teˇ nyi kanˉ te caˇ ve, g'aˇ ga caˇ ve, a suˉ yaꞈ maˇ heˆ ve awˬ moˍ hk'aw kanˉ te caˇ ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve htaꞈ tanˬ leh, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha piˇ laˇ leh, venˇ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ g'a chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw yehˬ k'a teˇ maˬ le le ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yehˬ k'a teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve leh, bon ve cuˇ yiˍ htaꞈ henˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'a henˇ ve hk'a peu-eˬ shiˍ la leh, hk'a jawˬ hk'a shawˉ ve hk'a peu-eˬ puiˉ la ve awˬ hk'aw lo, awˬ pa e maˍ ve shaˍ shaˍ ma maˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh na yuˬ leh, maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ leh, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o awˬ pa e maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o kaꞈ, a shu yawˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ k'awꞈ hk'a dehꞈ huˉ yeˬ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ baˬ awˬ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai leh kanˉ ca te k'ai taˍ ve, cuˇ yiˍ ca henˇ k'ai taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ k'ai taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa e nyi ma maw kuiˬ lo yawˇ hui chehˇ taˍ ve pa taw, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, cuˇ yiˍ ca paˍ k'o cuˇ yiˍ ca g'a tuˬ, kanˉ te paˍ k'o kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ, awˬ pa e yonˍ leh dawˇ law taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ pa e htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ ga piˇ g'a tuˬ leh, hk'a dehꞈ henˇ g'a jawˬ g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai leh cuˇ yiˍ ca kanˉ te k'ai taˍ ve teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ maˇ pawˇ daꞈ taˍ htawˇ, teˇ shiˉ le le chaw kaˬ lo laˬ leh bon lawˬ chehˇ ve, ceˇ maˬ lo chehˇ leh kanˉ te chaˇ chehˇ ve, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh hkeuꞈ chaw hkehˉ chaw hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo bon ca lawˬ la taˍ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ laˇ-oˬ. Yawˇ teˇ hpaˍ ve loˍ chehˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon shinˉ htaꞈ tanˬ leh, kanˉ te kuiˬ teˇ ceuˬ le k'o daꞈ ve awˬ bon naꞈ piˇ leh, dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ bon g'a leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'a gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha htaꞈ ca puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ ce awˬ meh maˇ hteꞈ laˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la leh hk'a chehˇ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ cawˬ k'o G'uiˬsha ha k'aˉ leh hpehꞈ laˇ-oˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a hpoˆ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ maˇ mawˬ g'a ve beˬ ve lawˇ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e, mehˆ shiˍ mawˬ daꞈ leh ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve teˇ hpaˍ k'o, yonˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lehˬ, co zuhˬ ha zuhˬ ve kaꞈ G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ paw sha leh g'a caˇ g'a dawˬ ve kaꞈ G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve kanˉ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. Kanˉ awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ te laˇ g'a ve hk'e, yehˬ k'a ha lehˬ tuˬ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui cuˇ yiˍ htaꞈ nyi ma maˇ uiˍ, hpu shi htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ uiˍ, ngaˬ hui ve nyi ma ngaˬ hui ve g'aˇ peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ G'uiˬsha nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve yonˍ maˇ biˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ sheˍ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve hk'e laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ, yaꞈ nyi hk'e k'awꞈ g'aꞈ mi htaˇ hk'a gaˬ teˇ shiˉ kaꞈ ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ geh, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui yuˬ laˬ taˍ ve hpu taˇ G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ hpu taˇ shaw laˇ tuˬ ve Caˇ laˇ iˉ maˆ yaˇ nehˬ awˬ moˍ, hpu taˇ shaw chehˇ htaˇ hkawˇ yehˬ k'a leh sheh k'ai laˇ tuˬ ve Caˇ laˇ iˉ maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. ngaˬ hui htaꞈ caˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ leh nyi haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Leuˉ ve k'o kaꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ laˬ leh nawˬ ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh, ngaˬ hui g'a taˍ ve hk'e nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo tanˇ taˍ peuˬ ve yoˬ, A pa G'uiˬsha-oˬ. Leuˉ ve k'o kaꞈ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ keunˍ daꞈ ve kanˉ te caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ leh g'a taˍ ve nawˬ ve bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, teˇ chi pun teˇ pun kaꞈ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo yuˬ hk'awꞈ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ, A pa G'uiˬsha-oˬ. Tanˇ tuˬ chi ve nawˬ haꞈ yuˬ leh nawˬ ve kanˉ nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ yuˬ leh yehˇ laˇ sheˍ. Leuˉ ve k'o kaꞈ, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ, tanˇ tuˬ chi ve kehˬ teˇ geh nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te puiˉ te hpehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ hteh k'awꞈ lawˇ laˇ leh, g'awˬ yuˬ sheh yuˬ la tuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, A pa-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh saˍ laˍ lonˉ leuˆ yuˬ taˍ ve teꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh g'awˬ leh na tuˬ ve, Chiˇ mvuh ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 84, kaˇ naˉ ehˉ 6. Chiˇ mvuh ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 84, kaˇ naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Yawˇ hui lehˬ, goˇ jaˇ ve baˬ hkanˍ lawˬ hk'oꞈ htaꞈ hkanˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, lawˬ hk'oꞈ oˇ ve lehˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ hk'a biˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Teˇ naꞈ laˬ ve mvuhˇ yeˬ lehˬ, lawˬ hk'oꞈ oˇ ve hk'aw iˉ kaˆ g'uiˬ po maˇ maˇ cawˬ la piˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui saˍ laˍ lonˉ Yaˍkoˆ panˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. It is more blessed to receive than to give. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maˬ venˇ awˬ hk'aw ve Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˬ hui yehˬ k'a htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve, awˬ baˬ hpawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ chawˇ awˬ piˍ awˬ chawˇ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ leh, ca mawˬ daꞈ la ve htaꞈ g'a shiˍ ve, ha lehˬ jaˇ, bon uiˍ jaˇ. Nawˬ hui lehˬ bon uiˍ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn peuˬ laꞈ k'awꞈ caˉ hkawˇ yaw leh bon naꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ to chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ, nyi ma ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ tehꞈ, laꞈ k'awꞈ caˉ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aw taˍ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ 84, awˬ tawˍ ehˉ 6 maˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le. Hpaˍ k'ai chehˇ ve, passing through, hpaˍ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai chehˇ htaˇ, k'a ve k'a muiˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ hui bon yehˬ lonˉ lo k'ai leh, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ bon ca lawˬ e ve yoˬ. Yawˇ hui g'a k'ai ve yaꞈ k'aw chi Baˍkanˍ meh ve lawˬ hk'oꞈ htaꞈ g'a hpaˍ k'ai ve yoˬ. Baˍkanˍ k'oˆ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ Heˍbrehˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Kaˇlaˇ hpu hkawˇ lehˬ, weeping, Laˇ huˍ hkawˇ hk'e mehˆ g'uiˬ yaꞈ la leh hawˬ ve chehˇ kuiˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw 430 hk'awꞈ awˬ teꞈ g'a te ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ nyiˇ taw hpehꞈ leh, awˬ na hpawˇ Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ hpehꞈ leh, Suˇriˆ chaw uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ 100 hk'aw g'a chehˇ ve, awˬ hawˉ mvuhˇmiˬ ve Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ la leh, te luˬ te sheˆ piˇ ve htaꞈ pa taw, 70 hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, chi htaꞈ pa taw yawˇ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lo k'ai leh bon ca lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍkaˍ meh ve lawˬ hk'oꞈ chi ve htaꞈ yawˇ hui g'a hpaꞈ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ g'aˇ g'aˇ yehˬ k'a teˇ maˬ maˬ, maˇ heˆ k'o mvuhˇmiˬ teˇ peˆ peˆ Baˍkaˍ meh ve lawˬ hk'oꞈ hk'e leˇ ve htaꞈ g'a hpaꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 23 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ le. In the shadow of Death Valley, suh ve lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw k'oˆ a ve tawˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh ve k'a bon liꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ chi ve htaꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lonˉ lo k'ai ve chaw teˇ hpaˍ iˉ kaˆ shiˉ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Baˍkaˍ lawˬ hk'oꞈ chi ve iˉ kaˆ maˇ cawˬ, shehˆ shiˍ te hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˉ lawˉ g'a k'ai ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e, Baˍkaˍ lawˬ hk'oꞈ htaꞈ iˉ kaˆ naˍ bawˍ duˇ aˉ piˇ ve, iˉ kaˆ cawˬ ve naˍ bawˍ maˇ heˆ. Awˉ lawˉ laˬ ve mvuhˇ yeˬ chi awˬ hk'e, yawˇ hui duˇ aˉ ve naˍ bawˍ chi awˬ hk'aw lo loꞈ e leh iˉ kaˆ naˍ bawˍ hpehꞈ k'ai ve, chi htaꞈ pa taw leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ choˬ kaˬ hpaˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍkaˍ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo duˇ taˍ ve iˉ kaˆ naˍ bawˍ htaꞈ g'a dawˬ ve, iˉ kaˆ g'a dawˬ ve pa taw leh, yawˇ hui awˬ g'aˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo g'a k'ai leh, G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ hpaˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Paw la ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, suh ve teˇ nyi lo ngaˬ hui hpaˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ lehˬ, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ ehˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ peuˬ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ ponˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw mawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hteˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui hpanˍ k'ai leh, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ lo ngaˬ hui gaˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, iˉ kaˆ lawˬ hk'a shuˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. K'awꞈ la ve awˬ liˇ maˇ cawˬ. Hpanˍ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw chi htaꞈ ngaˬ hui hpanˍ k'ai chehˇ htaˇ, awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ te teh taˉ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, awˬ bon cawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ loˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ law teˇ law lehˬ, yaꞈ nyi awˬ pon ceh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Aˉ nyi htaˇ ngaˬ hui te taˉ ve kanˉ lehˬ, Raˍzaˍvaˍ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ ngaˬ hui k'awꞈ te tuˬ ve kanˉ lehˬ, ngaˬ hui maˇ mawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui duˇ taˉ ve naˍ bawˍ, ngaˬ hui te taˉ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ shawˉ pawˍ k'o, shoˍ bon g'a shiˉ g'a tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, shu awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a teh taˉ tuˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui coˇ caˇ leh te-a veuˬ. A nyi htaˇ shu te taˉ ve kanˉ htaꞈ chiˇ nyi leh, ngaˬ hui htawˇ shu te taˉ ve kanˉ aꞈ kehˉ daꞈ ve awˬ bon cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te-a veuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ leh meuˇ ve teˇ nyi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ lehˬ, ngaˬ hui maˇ mawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˬ ve yaˇ paˍ Edward Judson chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ha lehˬ ha k'a pyawˬ pyawˬ shaꞈ shaꞈ kanˉ g'a te ve k'o, kanˉ chi teˇ maˬ awˬ pon aˉ nyi htaˇ shu hkeuꞈ ve haˍ ve mehˆ g'uiˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo te taˉ-oˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ te chehˇ ve kanˉ hkeuꞈ ve haˍ ve mehˆ g'uiˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo g'a te kaꞈ, bon maˇ g'a shiˉ maˇ g'a ve hpehꞈ law k'o, shawˉ pawˍ k'awꞈ caˉ te tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ bon g'a shiˉ g'a tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, naˍ baꞈ shehˆ maˬ lehˬ, ngaˬ hui duˇ taˉ ve naˍ bawˬ shawˉ pawˍ k'o, shu k'awꞈ caˉ dawˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi ve ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ yoˬ. Laˇ hoꞈ hkawˇ cawˬ ve, teˇ co peuˬ teˇ co awˬ bon piˇ ve naˍ bawˬ hpehꞈ k'ai tuˬ, ngaˬ hui coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Eˍdenˍ hkuˇ awˬ hk'aw lo Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ te yaꞈ ve pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ teˇ co peuˬ teˇ co suh hawˉ nawˬ taˍ ve hk'e ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai ve k'ai-a veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh taˉ laˇ ve pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ htaꞈ co co taiˍ taiˍ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai veuˬ. Teˇ co iˉ shiˍ cehˬ ti k'o, teˇ co shaˉ caˇ ve, teˇ co suhˉ cehˬ ti k'o, teˇ co aˉ g'uiˬ ha baˬ ve k'oˆ ve tawˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui htawˇ shawˉ pawˍ laˬ tuˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ co chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh bon g'a shiˉ g'a tuˬ ve, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ baˬ kaˍ lawˬ hk'oˆ awˬ hk'aw lo chehˇ-a leh, iˉ kaˆ naˍ bawˬ duˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, teˇ nyi le le awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ kaˬ lo teˇ chehˇ taˍ ve tehꞈ k'oˆ htawˇ, naˍ riˍ awˬ suhˉ, awˬ nyi awˬ suhˉ, ha pa awˬ suhˉ, awˬ hk'awꞈ awˬ suhˉ lo ngaˬ hui k'ai chehˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ shiˍ de iˉ kaˆ maˇ cawˬ leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ iˉ kaˆ duˇ taˉ, naˍ bawˬ duˇ taˉ ve pa taw leh, mvuhˇ yeˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ htaꞈ hk'o yuˬ g'a ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi baˬ kaˍ lawˬ hk'oˆ awˬ hk'aw lo chehˇ-a leh, iˉ kaˆ naˍ bawˬ g'aˇ hteꞈ duˇ taˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, aˉ nyi yaꞈ nyi hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ geh teˇ geh hpanˍ k'ai ve k'o, ngaˬ hui htawˇ Yeˍsuˆ hk'e awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ g'a te k'ai tuˬ, G'uiˬsha bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Prophet Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 47 htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ hk'aw tawˆ la ve g'uiˬ tuˇ teˇ maˬ awˬ lawn k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ, prophet Yeˍsaˍkeˍlaˆ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh bon yehˬ hk'aw loꞈ-e ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw tuˉ taˇ kuiˬ awˬ hawˉ iˉ kaˆ lawˬ g'uiˬ tuˆ ehˉ teˇ maˬ tawˆ la leh, oˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ bon yehˬ htaꞈ htaw pawˍ ha leh oˇ paˉ hpawˇ yaꞈ e ve. Hk'e te leh chaw oˇ ve teˇ g'aˇ g'uiˬ tuˆ chi ve htaꞈ tehˆ ve ceˇ. 280 laꞈ tehˆ peuˬ k'o, Yeˍsaˍkeˍlaˆ htaꞈ chaw k'ai tcuh ve ceˇ. 280 laꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ chi ve hkui mehˆ shiˍ tsuhˇ, hkui k'awˍ lehˬ tsuhˇ naˉ ve ceˇ. Teˇ pawˆ 280 loˬ k'awꞈ tehˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ chi ve yawˇ hkanˍ k'ai ha leh, hkui tcuhˉ k'o naˉ cawˬ ve ceˇ. Teˇ pawˆ 224 loˬ k'awꞈ tehˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ chi ve haˍ piˇ hpeh tsuhˇ cawˬ cehˬ nyi tsuhˇ naˉ la ve yoˬ. Teˇ pawˆ awˬ g'uˇ suhˍ 280 laꞈ, 280 loˬ k'awꞈ tehˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw nyi ma peu tsuhˇ, cawˬ cehˬ nyi tsuhˇ naˉ la ve pa taw leh, yaꞈ k'aw juˇ maˇ g'a, iˉ kaˆ g'a lawehˇ k'ai ve yoˬ ceˇ. Iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ chi teˇ maˬ oˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ Yawˇdanˍ miˬ tawˍ hkuiˬ htaꞈ hpanˍ chiˇ chi ve leh, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo e ve yoˬ. Suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw chi ve hk'aˇ ve iˉ kaˆ, mehˬ ve iˉ kaˆ k'awꞈ hpehꞈ la ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw hk'a chehˇ a ve a shaꞈ hk'a teꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, daꞈ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ ceh tiˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ haꞈ k'awꞈ shiˍ leh, iˉ kaˆ lawˬ hk'aˇ suh k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ lawˬ choˬ paˉ choˬ paˉ suhˆ cehˬ hk'a biˇ cawˬ ve, suhˆ shiˍ hawˆ shiˍ hk'a biˇ cawˬ ve, suhˆ shiˍ hawˆ shiˍ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ shiˍ awˬ chaw yaˇ caˇ tuˬ hpehꞈ leh, awˬ hpaꞈ awˬ hk'e naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o, lawˬ k'aˉ chi ve choˬ paˉ choˬ paˉ hk'aˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ te a ve yoˬ. Ngaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ ngaˇ ca chehˇ ve, pyawˬ jaˇ ve, ha lehˬ tuˬ biˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ Yeˍsaˍkeˍlaˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hk'a dehꞈ nyi chi ve htaꞈ k'oˆ piˇ leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, g'uiˬ bon yehˬ awˬ hk'aw tawˆ la ve g'uiˬ tuˆ ehˉ chi ve, awˬ leh meuˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ lo loꞈ e leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ mehˬ ve hk'e le, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ, miˬguiˬ chi awˬ pon awˬ bon piˇ ve, a shaꞈ teꞈ ve hpehꞈ chehˇ-aw laˇ tehꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chi hk'e na nyi gaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve awˬ hk'aw awˬ nyi chi maw maw gaˬ-oˬ kaꞈ, hkui mehˍ cuˇ, hkui k'awˍ lehˬ hk'e ceh tiˉ naˉ sheˍ law k'o, nawˬ lehˬ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ sheˍ tehꞈ, a shu awˬ to htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ loˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ leh, yaꞈ sheh htaˇ Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e le, 280 loˬ tehˆ k'ai leh, hkui mehˍ cuˇ naˉ k'awꞈ naˉ la ve iˉ kaˆ, 280 loˬ k'awꞈ caˉ tehˆ k'ai ha leh hkui tcuhˉ k'o naˉ naˉ la ve iˉ kaˆ, 224 loˬ k'awꞈ caˉ tehˆ k'ai ha leh, nyi ma peu tsuhˇ naˉ ve iˉ kaˆ chi ve teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ naˉ la ve, awˬ leh meuˇ k'o, hkanˍ maˇ gaˬ, iˉ kaˆ g'a laweh ve, iˉ kaˆ hk'a loꞈ e kuiˬ hk'a gaˬ kuiˬ, chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ daꞈ ve awˬ suhˉ chehˇ kuiˬ, to nuˇ to shaˆ kaꞈ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ la ve, hk'aˇ jaˇ ve aˉ leh, g'uiˬ po hpehꞈ ve suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ kaꞈ k'awꞈ mehˍ la ve, chi ve awˬ hoꞈ awˬ ha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha maˍ piˇ ve, nawˬ hui chi hk'e g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ chi ve choˬ paˉ oˇ paˉ g'uiˬ po ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ shawˍ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e iˉ kaˆ maˇ mehˍ tcuh ceˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'aˇ chehˇ ve, ngaˬ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi sheˉ yaꞈ hk'aˇ awˬ nu ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ cawˬ hoˆ a ve, ngaˬ hui radio, TV aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hkui teˇ yanˇ suhˉ ve maˍ ve hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha geh g'a ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ shehˍ shehˍ htaˇ Liꞈ hpu k'a muiˬ le 530 awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hk'a shuˍ, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon, awˬ bon cawˬ ve yehˬ k'a, awˬ bon cawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma leuˉ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ bon piˇ chehˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ tawˇ pa haˉ k'awꞈ piˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, haw loꞈ k'oˍ g'aꞈ paˍ nyiˇ moˍ, haw loꞈ k'oˍ k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui dawˇ mawˬ ve hk'e le suhˆ htawˆ a ve haw loꞈ k'oˍ maˇ heˆ. Kaˇ laˇ peuˬ hkawˇ ship k'oˆ ve, maˇ hkawˇ k'o teˇ bawˇ le. Nyiˇ maˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw ngaˇ ca ve ceˇ. Hk'e te leh ngaˇ ca ve awˇ nyi ngaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, haw loꞈ k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw iˉ kaˆ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ. Iˉ kaˆ feˍ ve, iˉ kaˆ dawˬ peuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, haw loꞈ k'oˍ oˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve captain, choˬ paˉ awˬ chehˇ a ve teˇ maˬ htaꞈ iˉ kaˆ lawˬ dawˬ ve ceˇ. SOS, Save Our Soul k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ heˆ teˇ maˬ piˇ ve, ngaˬ hui iˉ kaˆ maˇ cawˬ, iˉ kaˆ ciˉ taw laˇ k'oˆ leh lawˬ dawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, choˬ paˉ ve teˇ moˍ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te piˇ le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ pfuhˇ k'oˍ yuˬ leh, iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu, k'awꞈ g'awˬ tawˆ leh dawˬ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ moˍ chi awˬ chi ve awˬ iˉ kaˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'a tawˆ ve, aˉ lehꞈ mehˍ ve hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui htaꞈ dawˬ k'oˆ ve le k'oˆ leh, hk'aˬ nyiˇ pawˆ iˉ kaˆ taw laˇ k'oˆ leh lawˬ kaꞈ, oˇ hk'e teˇ te laˇ ve pa taw leh, nyi ma zuhˆ leh beuꞈ leh pfuhˇ k'oˍ htaꞈ yuˬ leh, iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu leh k'awꞈ g'awˬ tawˆ leh dawˬ ha nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˬ hto mehˬ jaˇ ve iˉ kaˆ law ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh mehˬ jaˇ ve iˉ kaˆ le k'oˆ k'o, Amazon iˉ kaˆ lawˬ lonˉ chi, Atlantic laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw 200 laꞈ hti loꞈ e a ve law ceˇ. 200 laꞈ hti loꞈ e ve teˇ hk'aˇ, ngaˇ ca paˍ haw loꞈ k'oˍ chi ve nyiˇ maˬ hpa k'ai chehˇ ve, oˇ ve hpaˇ awˬ maˇ shiˍ, chi teˇ g'aˇ awˬ shiˍ ve. Awˬ, oˇ hk'e htaˇ, Amazon iˉ kaˆ lawˬ, Amazon iˉ kaˆ lawˬ, Atlantic laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw 200 laꞈ hpa loꞈ e chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui gaˬ leh, iˉ kaˆ mehˬ ve htaꞈ g'a dawˬ ve law tehꞈ oˇ ve teˇ moˍ shiˍ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ dawˇ ha nyi, Amazon iˉ kaˆ lawˬ, aˉ lehꞈ hk'aˇ jaˇ ve Atlantic laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo 200 laꞈ hti loꞈ e ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve miˬguiˬ ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma haiˬ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ mehˆ g'uiˬ tawˆ chehˇ ve, aˉ nyi kaꞈ nawˬ chaw naˬ teˇ hpaˍ bon ca lawˬ piˇ-oˬ. Ngaˬ hui aˉ le po kaꞈ tuˬ maˇ gaˬ, ha k'aˉ jaˇ. Saˍ laꞈ Daˍviˆ miˇ ma na shiˉ bon k'o, teˇ co htaˇ ngaˬ ve awˬ taꞈ pehˇ liꞈ hkawˇ g'a k'a puiˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, k'awꞈ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve mawꞈ k'aw shu aꞈ maˇ shuˍ. Ngaˬ maˇ tawˇ g'a, aˉ hk'aw k'awꞈ la htaˇ ngaˬ miˇ ma k'awꞈ na nyi leh, na shiˉ bon k'oˆ laˇ ve, Oˬ, nawˬ aˉ nyi g'aꞈ hto la k'o ngaˬ hawˬ ve k'oˆ piˇ ve, chi hk'e ve ponˬ maˇ g'a ve, tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ ceuˬ le le te puiˉ ve G'uiˬsha, teˇ kaˬ le le chehˇ ve G'uiˬsha, teˇ ceuˬ le le htaꞈ shiˍ ve G'uiˬsha, Ngaˬ hui shiˍ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh yawˇ mawˬ ve yawˇ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ tehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yonˍ ve chaw awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve teˇ te yoˬ ce. Nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha maˇ shawˍ baˬ, G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ. Yawˇ tiˍ a ve awˬ yanˇ, yawˇ ve naˍ riˍ gaˬ la htaˇ, ngaˬ hui bon g'a tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ law ve yoˬ. Bon g'a lawˬ chehˇ ve yoˬ. Kanˉ g'a te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve missionary shaˍ lonˉ Reverend William Marcus Young ve raˍzaˍvaˍ htaꞈ ngaˬ g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma heuˆ jaˇ. Aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ bon cawˇ bon ca maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw awˬ hinˉ g'aˇ awˬ hinˉ g'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ leh iˉ kaˆ g'a tuˬ piˇ ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve saˍ laꞈ nyiˇ shehˆ chi g'aˇ shiˍ leh, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a sho-eˉ ve awˬ hk'aw lo gaˬ leh, hehˉ paˍ maꞈ yaˇ yawˇ hui htaꞈ hpeh leh, bawˇ shiˍ hteˆ kuiˬ teˇ kaꞈ awˬ haw ve, bawˆ pehˍ a te leh awˬ hk'e maꞈ yaˇ htaꞈ naˆ htaw leh, naˆ le awˉ te lehˬ mawˬ tcuh ve, bawˆ loˬ k'oˆ leh a meꞈ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ naˆ maˇ poˆ. Chi htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e te g'aꞈ chaw chi teˇ moˍ aꞈ te luˬ te sheˆ maˇ g'a law k'oˆ leh awˬ hk'e teˇ hkui teˇ yanˇ htawnˍ hk'aw haw a ve, hehˉ paˍ ve htawnˍ hk'aw, htawnˍ hk'aw chehˇ ve oˇ teˇ haˉ, saˍ laꞈ lonˉ William Marcus ve yaˇ paˍ Harold Young, yaˇ nehˬ kaꞈ hpehꞈ leh awˬ g'aˇ g'a uiˍ jaˇ leh, htawnˍ chi aꞈ dawˆ paˆ ve ceˇ. Htawnˍ chi aꞈ dawˆ paˆ leh yawˇ hk'a peu-eˬ hpaw tawˆ e ve yoˬ. Shawˉ naꞈ hk'e gaˬ leh htawnˍ ca nyi leh, maˇ moˍ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e hehˉ paˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ oˇ g'uˇ suhˍ ca law e ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ te luˬ tuˬ ve awˬ pon, yaꞈ k'aw tiˉ jaˇ kuiˬ teˇ kaˇ lo choˬ paˇ awˬ paˇ chehˇ a leh law a ve, G'uiˬsha ve chaw chi teˇ moˍ loꞈ la ve, yaꞈ k'aw oˇ ve htaꞈ naˆ htaw leh bawˆ ve, naˆ maˇ poˆ. Nawˉ mvuhˇ hpehˇ awˬ mawˬ a k'o poˆ tawˆ e ve ceˇ. Chaw htaꞈ mawˬ leh bawˆ k'o maˇ poˆ. Oˇ kaˬ lo maꞈ yaˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ chaw nyiˇ moˍ hpehꞈ ve ceˇ. Teˇ moˍ chi awˬ anˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, kanˉ maˇ te ve teˇ moˍ hk'e cawˬ ve htaꞈ raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, bon lawˬ ve naˍ bawˍ duˇ loˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, awˬ hoˉ awˬ naˬ hu tawˆ ve naˍ bawˍ kaꞈ duˇ loˬ. Kaˇ laˇ hpu hkawˇ chi hk'e k'oˆ ve, Today's youth, tomorrow's leader. Yaꞈ nyi ve yaˇ nehˬ, shawˉ pawˍ ve awˬ hoˉ hpehꞈ tuˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ kuiˬ maˇ mawˬ, Sunday school henˇ kuiˬ kaꞈ maˇ mawˬ, chaw mawˇ ceh deˇ. Ngaˬ hui hk'e ve chaw mawˇ peuˬ ha laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ ta k'awꞈ loꞈ la te tuˬ ve chaw, nawˬ a shu aꞈ hu a le. Ngaˬ yaꞈ nyi a shaꞈ 93 hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Awˬ tehˬ k'o, ngaˬ ve maˇ poꞈ teˬ awˬ hk'aw 93 hk'awꞈ maˇ gaˬ. 88 hk'awꞈ ceh tiˉ. 1950 hk'awꞈ hk'awꞈ, ngaˬ Yangon liꞈ ca henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu awˬ chi henˇ chi henˇ liꞈ henˇ ve hiˉ taˇ k'awˇ taˇ teˇ chi taˇ, ngaˬ awˬ hk'e awˬ shehˍ hpaˇ uiˍ lonˉ mvuh kaꞈ mvuh, yaꞈ taw a dawˇ leh, a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ k'awꞈ yawˇ a ve. Yaꞈ nyi awˬ 88 hk'awꞈ teˇ shawˍ, ngaˬ 88 hk'awꞈ teˇ shawˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na, ngaˬ pa ngaˬ e ngaˬ piˇ laˇ ve a shaꞈ awˬ hk'e 93 hk'awꞈ gaˬ-oˬ. 93 hk'awꞈ 20 nyi yaꞈ nyi biˇ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a g'aw chehˇ ve Liꞈ hpu hk'a shuˍ le. Ngaˬ ve bon maˍ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ bvuhꞈ ve hk'e le nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ g'awˬ maˍ laˇ gaˇ. Chiˇ mvuh liꞈ 84, awˬ tehˉ hkawꞈ maˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ lo k'ai chehˇ htaˇ, k'a ve k'a muiˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui bon yehˬ lonˉ lo k'ai chehˇ htaˇ, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ bon ca loꞈ-e ve yoˬ. Yawˇ hui g'a k'ai ve yaꞈ k'aw lehˬ, Baˍkanˍ lawˬ hk'oꞈ htaꞈ g'a hpanˍ k'ai ve yoˬ. Lawˬ hk'oꞈ chi ve lehˬ, teˇ pawˆ htaˇ shehˇ deˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ hpaˍ hpaˍ iˉ kaˆ g'a dawˬ tuˬ naˍ bawˍ duˇ taˉ ve yoˬ. Iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve naˍ bawˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ htaꞈ k'awꞈ hko yuˬ g'a ve naˍ bawˍ teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui duˇ taˉ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lo k'ai ve chaw teˇ hpaˍ iˉ kaˆ naˍ bawˍ chi htaꞈ g'a dawˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ naˍ bawˍ chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui bon g'a leh awˬ g'aˇ kaꞈ g'a leh, yawˇ hui bon htaꞈ chiˇ mvuh ve ceˇ. Kaˇlaˇ hpu hkawˇ, strength from strength, awˬ g'aˇ hk'oˆ awˬ g'aˇ g'a ve iˉ kaˆ g'a dawˬ leh, iˉ kaˆ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e le le nawˬ hui ngaˬ hui dawˬ chehˇ ve iˉ kaˆ maˇ heˆ. Awˬ pa G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ iˉ kaˆ htaꞈ tehˆ leh maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ hpanˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Paw la ve teˇ nyi taˍ leh suh ve teˇ nyi lo hpanˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ lehˬ, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ ehˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ nehˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw mawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ loꞈ-e ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hteˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hpanˍ k'ai chehˇ leh, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ lo gaˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, iˉ kaˆ lawˬ hk'a shuˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. K'awꞈ la ve awˬ liˇ maˇ cawˬ. Hpanˍ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ haiˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ceh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Aˉ nyi te taˉ ve kanˉ lehˬ, laˍzaˍvaˍ hpehꞈ la peuˬ. Shawˉ pawˍ ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ lehˬ, faˉ taˍ sheˍ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Shu awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a te ve awˬ ceuˬ lehˬ, shawˉ pawˍ k'o shu awˬ pon dawˇ nawˇ tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, shu awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a teh taˉ tuˬ daꞈ ve kanˉ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui coˇ caˇ leh te-a veuˬ. Aˉ nyi htaˇ shu te taˉ ve kanˉ htaꞈ chiˇ nyi leh, ngaˬ hui htawˇ shu te taˉ ve kanˉ aꞈ kehˉ daꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te-a veuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ leh meuˇ teˇ nyi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui duˇ taˉ ve naˍ bawˍ shawˉ pawˍ k'o, shu k'awꞈ caˉ dawˬ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ co peuˬ teˇ co awˬ bon piˇ ve naˍ bawˍ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Eˍdenˍ hko hk'aw lo Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ te yaꞈ ve pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ teˇ co peuˬ teˇ co suh hawˉ nawˬ taˍ ve hk'e ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai-a veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh taˉ laˇ ve pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ htaꞈ co co taiˍ taiˍ g'a ponˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te-a veuˬ. Teˇ co iˉ shiˍ cehˬ ti k'o, teˇ co iˉ shiˍ shaˉ caˇ ve, teˇ co suhˉ cehˬ ti k'o, teˇ co aˉ g'uiˬ ha baˬ ve k'oˆ ve tawˇ hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve teˇ co chaw yaˇ hui awˬ pon yaꞈ nyi chehˇ veuˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, suhˉ cehˬ te-a veuˬ. Iˉ shiˍ cehˬ te-a veuˬ. Ngaˬ hui lehˬ teˇ nyi le le awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ceh tiˉ chehˇ taˍ ve htawˇ, awˬ yaˇ awˬ suhˉ, awˬ nyi awˬ suhˉ, ha pa awˬ suhˉ, awˬ hk'awꞈ awˬ suhˉ lo ngaˬ hui hpaˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Shehˆ shiˍ de hk'aw lo iˉ kaˆ naˍ bawˬ duˇ taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, la tuˬ ve teˇ co chaw awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te veuˬ. Yeˍsuˆ lehˬ aˉ nyi yaꞈ nyi shawˉ pawˍ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Yeˍsuˆ geh teˇ geh hpaˍ k'ai ve k'o, ngaˬ hui htawˇ Yeˍsuˆ hk'e awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ te k'ai g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, chi hk'e maˇ ceh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui laˬ taˍ laˇ ve pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui pawehˇ caˍ pawehˇ awˬ hk'aw lo e tuˬ yoˬ le. Pawehˇ caˍ gu chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ ma saˍ laꞈ ma na htawˇ htaꞈ awˬ yanˇ chi suhˉ teˇ hk'e piˇ-a le yoˬ. Aˉ moˍ nyiˉ, aˉ moˍ nyiˉ, aˉ moˍ nyiˉ, aˉ moˍ nyiˉ-a, saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ hk'aˬ k'ai leh naˍ. Co yawˇ taˆ-e maˇ gaˬ. Teˇ hkui sheˍ, teˇ hkui sheˍ ceˇ, yawˇ aˉ poꞈ veu chehˇ sheˍ ceˇ. Aˉ moˍ nyiˉ-a, chaw teˇ hk'e ciˇ hpuˇ-a laˇ sheˍ, shu geh taˇ k'ai sheˍ. Chaw teˇ hk'e, hk'e te nawˬ kaꞈ ciˇ hpuˇ-a laˇ. Aˉ nyi htaˇ nyi caˬ suhˉ caˇ ve, caˬ suhˉ caˇ kuiˬ laˬ ve chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le. Laꞈ sheh ciˉ suhˉ nyi. Aw, maˇ maˇ law vaˬ, maˇ maˇ law. Aˉ nyi htaˇ nawˬ hui ve saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ, ngaˬ ve aˉ moˍ nyiˉ nawˬ hui-a oˇ ve caˬ suhˉ caˇ kuiˬ bon maˍ laˇ ve, nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ caˬ suhˉ caˇ ve, hk'e te leh caˬ suhˉ g'a caˇ tuˬ chaw hk'e nyi heh te caˇ ve a leh, heh te caˇ kuiˬ nyi awˬ hk'eun loˍ ve mehˍ. Awˬ hk'eun aˬ htoꞈ ma le. Nyi heh caˬ suhˉ g'a caˇ tuˬ awˬ hk'eun aˬ htoꞈ ma loˍ ve le k'oˆ a nyi teˇ maˬ. Aˉ htaw, ceˇ k'o, lawˬ k'awˉ, laˇ hpuiˇ, awˬ hk'eun loˍ ve nyi. Awˬ hk'eun maˇ cawˬ cawehˬ te leh awˬ hk'e laꞈ sheh ceh gaˆ leh awˬ hk'e, caˬ suhˉ g'a caˇ ve chaw cawˬ jaw laˇ laꞈ sheh ciˇ a nyi. Maˇ cawˬ. Awˬ hk'eun loˍ ve nyi, caˬ suhˉ g'a caˇ tuˬ awˬ hk'eun loˍ ve. Hk'e te nyi hui chi awˬ hk'e awˬ hk'eun hpehꞈ ve, G'uiˬsha awˬ nu teˇ moˍ meuˇ a kaꞈ hpehꞈ aw vaˬ. Teˇ chiˉ maˇ heˆ laˇ. Nyi hui awˬ hk'e awˬ hk'eun hpehꞈ ve, awˬ hk'eun g'a yehˇ ve, awˬ hk'eun maˇ cawˬ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ te caˇ maˇ g'a. Hk'e k'o nyi heh ngeuˇ muiˬ caˇ ve chaw chi awˬ hk'e, ceˇ k'o aˉ htaw lawˬ k'awˉ awˬ hk'eun laiˉ yaꞈ yehˇ ve. Hk'e te leh awˬ hk'eun maˇ yehˇ ve kaꞈ cawˬ ve, nyi chi beuꞈ chaw venˇ hk'aw chehˇ ve chaw k'o awˬ hk'e, awˬ hk'eun loˍ ve aˬ htoꞈ ma loˍ le. Awˬ fiˇ awˬ kanˉ te ve awˬ hk'eun aˬ htoꞈ ma loˍ le. Computer loˍ ve, aˬ htoꞈ ma nawˬ hui teˇ hkui teˇ g'aˇ le le cawˬ ve aˬ htoꞈ ma le laꞈ sheh hk'aw. มือถือ มือถือ maˇ cawˬ ve chaw laꞈ sheh ciˉ chaˇ nyi. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. A heˍ leh, awˬ hk'eun loˍ ve, awˬ hk'eun g'a cawˬ ve, awˬ hk'eun chi awˬ hk'e, awˬ hk'eun ceh k'o awˬ bon cawˬ laˇ. Nawˬ mobile phone, nawˬ ve มือถือ iPhone hk'aˬ maˇ daꞈ kaꞈ, teˇ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ leh hpu maˇ keu piˇ-a k'o hpehꞈ-aw laˇ. Shu htaꞈ caˉ daꞈ g'a laˇ. Maˇ caˉ daꞈ. Nawˬ ciˉ k'oˆ hk'aˬ ma tcuhˆ kaꞈ, aˉ htaw hk'aˬ ma tcuhˆ kaꞈ, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ yuˬ yehˇ piˇ-a k'o hpehꞈ-aw laˇ. Teꞈ chiˉ te maˇ g'a. Hk'e k'o hk'e, nawˬ ve mobile phone, nawˬ ve มือถือ g'a keu leh g'a caˉ daꞈ htaˇ, nawˬ tawˇ yaw daꞈ g'a ve hk'e le. Nyi hui awˬ hk'eun hpehꞈ ve chaw hk'e, nyi hui ve Awˬ pa G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ k'o yehˇ maˇ g'a. A heˆ laˇ. Ciˉ k'oˆ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ yuˬ leh k'awˇ piˇ-a ve a k'o a te puiˉ a heˆ leh, awˬ shehˍ hpaˇ nyi hui ve awˬ shehˍ hpaˇ chaw hk'e a shu le. G'uiˬsha nyi hui ve G'uiˬsha, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi hui ve G'uiˬsha. Hk'e te leh awˬ hk'e aˉ moˍ nyiˉ chi awˬ hk'e, teˇ shawˉ teˇ haˉ nawˬ hui a bon maˍ laˇ chehˇ ve a leh a shu kaˇ jaw le. Yawˇ mvuhˇ shawˉ k'o bon maˍ ve a shu kaˇ jaw le. Kaˇ jaw le. Yawˇ awˬ hk'e bon maˍ paˍ. Hk'e te leh ngaˬ yawˇ htaꞈ nyi ve awˬ hk'e yawˇ awˬ hk'e awˬ hk'eun teˇ maˬ lawˬ. Yawˇ awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma awˬ hk'eun le. Ciˉ k'oˆ lawˬ. Ciˉ k'oˆ hpehꞈ ve law yawˇ caˬ suhˉ g'a caˇ tuˬ. Aˬ htoꞈ te leh ciˉ k'oˆ le k'oˆ k'o yawˇ awˬ hk'e miˬguiˬ haꞈ nyi awˬ shiˍ awˬ nyu ti tuˬ awˬ hk'e miˬguiˬ haꞈ g'awˇ lawˇ g'a oˇ ve g'a te g'a gu ve a leh, heh g'a k'awˇ ve g'a k'aˍ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'e hk'a dehꞈ duˇ te aˬ htaˇ k'aˍ te aˬ htaˇ, awˬ yawˇ sheˍ ve a leh, hk'e te yawˇ awˬ hk'e ciˉ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ hk'e yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ haꞈ yuˬ yehˇ chehˇ ve, ciˉ k'oˆ ceh kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ, yawˇ ceh kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ mehˍ. G'uiˬsha yawˇ haꞈ yuˬ yehˇ chehˇ ve, hk'e te awˬ yawˇ sheˍ paˍ laˬ tuˬ yoˬ. Awˬ yawˇ sheˍ paˍ G'uiˬsha peu laˇ tuˬ yoˬ. Lawꞈ k'awˉ teˇ moˍ kaꞈ G'uiˬsha peu laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ yawˇ haꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve, oˇ ve naˍ baꞈ teˇ awˬ hk'e nawˬ pa nawˬ e a shiˍ laˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Nyi g'a nyi g'a kaꞈ g'a mawˬ daꞈ ve, hk'e te leh awˬ hk'e ciˉ k'oˆ hpehꞈ ve pa taw, chaw yaˇ chi awˬ hk'e a viˉ mawˬ jaw ve k'o, awˬ meh ciˉ bvuhˬ la laˇ k'o, nyi ma uiˍ puiˉ a law k'oˆ ve, leuˇ puiˉ ve, hk'e te leh awˬ shehˍ hpaˇ leuˇ ve, te ngaˬ k'oˆ gaˇ ve nawˬ hk'e